Ulloqeqqarfik, illoqarfiliaraalerpunga. Hotelerput. Portusuumiikkami. Filmiliulissuunga takussavarput susoqassanersoq, freeriujortussaavugut. Takuliuk. Fimikkut lokkisugut. Ullumikkut freerpugut ippassaq. Kalaallit unamminikuupput, ikaniipput unammisarfiat, taava uagut uani hoteleqarpugut. Ja. Taava biileqaratta Akannguarlu. Susassaqarpallaaratalu ullumikkut qujanartumik, ullut kingulliit arlaannik soqartuaannarami. Illoqarfissiulaassuugut. Siunertaqarpallaarata alakkarterilaarluta. Arnartagut ulloqeqqaninnguit massakkut fritideqaramik imaassinnaavoq takusaqartunga illoqarfiup qeqqani imaluunniit hotelianni. Takussavarput. Stavanger biilerfialu. Rundkørsel. Rundkørsel mikisut. 50-iusassuit aqqusaartaratsigit angisuullu immaqa tallimat. Chaufførerpunga uani Stavangerimi, kisianni oqarnikuuvunga uanga Danmarkimiikkutta chaufføriussallugu. Tasorujussuaq uaniippoq. Arpalaartussaassavarput. Biilerani talerpiata tungaanut bussini taxanissaat. Saamiata tungaanut nalinginnaasuunnaasuuvugut. Kukkullattaalaartarpugut, tassa kisianni nalugatsigu manna taamaappoq. Genvejikkooriasaartarpugut bussiaqutaatigut. Ippassaq arnartagut bussini apuuttut tikilluaqqugatsigit nuann' hallimut isertut tamaasassuat tasiginnaariat nuannersuarpoq. Hallimut isipallu Østrigikku Sydkorealu pissanganarsuartut angumeriniarlugit. Aliikkutaapput. Tassa nuanneq. Aamma aqagu Sydkoreamut unammissapput. Arfinernuusoraara Stavangeri. Nalunaaqutaa malillugu. Seqinneripput kiisami kisianni nilleqaaq aputeqarpianngilaq. Peqarpiaq ulitornaavittarpoq. Qamunga pulagaanni aqqusinerarpassuit. Taava siikaerarpassuit. Nuannertorujussuuvoq Stavangeri illoqarfittaa. Kutikkumaarpara. Inikusussagami. Korusukkaat. Hell no. Arnarsueqanut tukatsiginersoq. Uffarfipput angeruttoq. Produktimiut. Takuuk. Oj. Allanit pisoqaqqinnaq. Ilumut. Angerlaratta ullumi qasunermut qipeqqarujoorlugu sinilernerama. Neriartujaarmanikuullutalu unammisunukarniarlutalu Islandikkut. Slovenialu, Frankrigilu, Angolalu unammisut. Uinniutaanisuunga. Peppes Pizza, kalaalerpaaluilluugunarpoq, naluara qassit ilaanertarnersoq. Takanna neriarluta hallimukaassuugut. Yes, mamakkiluarali. Ila. Samaqarfigivara Musa. Peppes Pizza mamartorujussuuvoq taamani tamaaniikkallarat. Taava oqartuaannarsinnaavoq. Taamani mamarnerup. Ja, taamani. Taarsereerpoq tallimanut tanneqquli. Takuliuk. Sanillerpassuaqarami alutornaattarput. Sidder med den der dusk på toppen. Nereqqammerpugut massakkut, hallimukarnialerluta. Frankrigikut isiginnaalaarnerlu. Carsten angumaannaappallaarpoq. Aalajangerneq ajulersuartoq. Naak? Oj, matsimut. Ernersuaq anginermik. Pingasunut kiisa 800. Sumorsa tualuara. Taava ukusiunngorpoq. Immiussutaa paarivit. Ja. Norge. 16-eri. 16. Tamatta pitaaratta. Sandimut. Kisimi ullunaalerpoq. Qasuusarujoorpunga. Angolakkut Frankrigillu nuanneriataariaramik qujanartumik. Aliikkutaapput. Aqagu Sydkoreamut unammissapput. Tassani naapittussaavugut, kalaalerpassuillu taasi erininaq. Ullormut qujanaq. Isiginnaarassi. Maasinaas filmilioqqattunga.